Khowai हंखर चंपाहोर थाने के अंतर्गत जगा कोबरा निशांत चंद्र गांव के निवासी एल्बिट देबरमा की गाड़ी रात के 12 बजे किसी ने आकर जला दी। ये बात गांव के लोगों समेत एल्बिट देबरमा ने भी कही कि गाड़ी जलाने के साथ-साथ दुष्कर्मियों ने उनके घर के ऊपर भी ईंट और पत्थर फेंके। मौके पर चंपाहोर थाने की पुलिस पहुंची। Horni 10:30, 12:30 ni somoyo takhuk Albini gari sokjakmani. Saimaliya. Mane, bo time rogo nwng mo saimankha na? Ang saimamani hwnkha hwnkhe arti 12ta 5 rogo call khaikha ani mama. Mani mama kotor noroni. Hwnkhe ang aphuru nogo, hwnkhe ang to oro ya nok uyango salo. Bwswk salni mo gari je tongma jaga ba? Salmani hwnkhe 1 kilometer kasa kasi rok. Hwnkhe ang chini oro gari tongo ta. Hwnkhe ang toni phano, phuru ang oro kwrwi hwnkhe kisa hor di borok bwla. Hwnkhe oro Rajen nukha bo bini gari, bo bini gari borok toni bwla. Hwnkhe hambui oro tyre rok phati kha hwnkhe sob wngkha hwnkhe o nok rok bo kita kwlang borok o je khlainai rok ta. Hwnkhe borok sai mankha hwnkhe phaiwi naikha bini gari da kham phaimani hwnkhe ani gari khamjak nukha hwnkhe boni gari se borok side khe nok. Hwnkhe borok ano call khaikha, mango call khaikha, hwnkhe nogo bo ang switch off, nogo call khaikha, bo ang call khaikha, bo switch off ma, nok bini tower maya bwla se nogo le, hwnkhe switch off ma wngkha, hwnkhe aphuru ang phaikha, phaimani khe baba song phaikha bono, hwnkhe kunu khaiya moto kwrwi khamjak, kunu khaiwi bwtharna rwng moto kwrwi khe horo. Ma nini kok khe nwng khe bai walai ma rok tong? Ehe, kwrwi ani kunu malai walai ma kwrwi. Nwng kebono sondeho rok tongo? Sondeho rok tamo sondeho tongnani, tei bo sondeho kwrwi bwkhe. Tamo khlaikha, tak tamo khlaikha hor kuchugo. Abo ang tak saimaya. Piyaj rok, kosong nai tharo phai nana phikha. Nai phikha. Nai phai bo tam sao tlang. Borok bo sao hwnkhe tak to horo sabo khaikha khaiya tamni sanai borok tini ko thana FIR khai bidi borok susto todonto nani o kok sao do. Borok khe kebo naitugwi nai ni sabo sok abono no kunu salai ya. Borok mane FIR khaikha hwnkhe todonto susto todonto borok nai ni abo. Nini mung khe? Ani mung Olbit Debbarma. Nwng mo bo para? Ani para mo khe present hwnkhe mo Nishan Chandra, hwnkhe ani para just hwnkhe Chandrakanta para. Bo PS bai khojak nwng? Champara PS. Champara PS na? Gari khamphuru no bwtwi khe saima sa. Do, o kobo. Thaja sisa ba bur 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 bwkhwna horo, prothom khe perko, o baji songma hai ta. Khe baji song, mo sabo tam tam hi tongo. Khe bokhorok tisa khwna naikha, khe gari se bur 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 bur, gari da kha, ta kha, bur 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 wngo. Khe mo bwkha tongmani burum baram bachaui, bachajak twi khai doga bo phiyogo yang nuhukha ta. Khamani, khe o tal twi ni lai phaikha chwngbo. Gari khamjak nukha ta? Gari khamjak nuk phaikha. Hwnkhe chini gari se khamkha na, uskang se nahamani ham huya bunya aro paina hamani. Sabo sokla basa bagede, basa bagede hinwi kok kha kai jotono nokhorlaikha ta. Jotono nuklaikha. Nge nini gari bo da gana berajak? O gana berajak. Gari se wanya nya khe naharwi domsanya halaikha. Daga laiye. Norok kebono gari kham tongphuru kebono arno haite himwi thamarok, kharwi thamarok nuk rwkha? Nukya. Nukya da? Ke kaisa no pho nukya. O gari hwnkhe je sokjakma gari hwnkhe saboni abo? Olbini. Nwng para hwnkhe? Nishan Chandra. Nishan Chandra. Mo bo PS kwlai? Ha? Mo bo PS kwlai? Champawa. Aswk.